Mũtongoi wa kyama kya Vibrant Democratic Party, VDP, Ezo Nawiti, nĩwakũlya silikalĩ nene kumĩla nesa na kũkitana na syĩko sya mũika kũkwatwa na kwaa kwa nzĩa itekũeleeka. Awiti nũkũweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũkitana na syĩko ii itanekinyĩa na kũsukumĩĩa ene nthĩ mambĩĩsya kwosa matambya ma kũtwaĩĩsya maandamano na ala matonya kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Awiti yu nũkũweta kana kyama kĩĩ kya VDP nĩkĩvanĩĩte kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya amemba eũ kona syonthe sya nthĩ ya Kenya nĩ kana kũmanenga amũika na ene nthĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũalyũla maũndũ ma ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Angelina Museni ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya VDP Hezron Awiti na ũla waĩ mũyumbe wa Nyali nĩwaweta kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩkĩe ũkunĩkĩli wa kwĩana kũatĩanĩa na ĩtambya yĩĩ ya kũmekĩa amũika mbĩnĩ kana kwaa kwa nzĩa itakũeleeka, vala ũkũweta kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩyumĩlye na kũelesya mwene nthĩ kĩĩ kyendee. Lakini also viongozi, hii mambo vijana kuchukuliwa, wewe umeongea, hata kama umetusi, si wa vijana waanze kupotea. Hujui kijana ameshikwa ama ameuliwa, na hakuna mtu yoyote ambaye hajafafanua hii vijana wanapelekwa wapi. Wanaenda, wamepotea, wanaenda kwa Al-Qaeda, ama wamepotea, wameuliwa. Lazima serikali, particularly executive governments, lazima tuambie wananchi, vijana hawa wameenda Somalia kwa vita, wameenda Tanzania kwa vita, ama wameuliwa. Nũkũweta kana yu kwa kĩlungu kĩasa, ene nthĩ nĩmaendee na kũlalamĩkĩa ĩtambya yĩĩ ya syana syoo kwaa kwa nzĩa itakũeleeka. Eweta kana yu silikalĩ ndyaĩlĩte kũvũthĩĩsya kĩĩ nĩkwĩthĩwa ene nthĩ nĩmatonya osa ĩtambya ya kũsyokea maandamano. Hilo ni swali nyeti sana, kwa sababu tunachagua serikali kuleta amani na kuchunga mali na maisha yetu. Na sasa karibu miezi mitatu tunaongea tu, lakini hatuoni majibu. Tuko na president, anasikia wananchi wanaongea. Wajua, wakikaa kimya, hawa wananchi hawa hawa watatoka nje. Watatoka nje kuangalia, watafute watu wao walienda wapi. Na hiyo nchi itakuwa si nchi. Sasa tunaomba wale ambao wamesimamia madaraka ya security agency, wasichukue kama ni kazi ya utoto. Ni kazi ni muhimu sana, hata wao wana watoto wao. O na wĩ o vo, mũtongoi ũũ nĩwakũlya amũika kumana na mĩtuo ya kũtũmĩa mĩtandao kumanga ndongoi, ĩndĩ matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmavikya maũnung'unĩsyo moo nĩ kana mavikĩĩe kũthĩnĩkĩwa. Lakini tumeona mambo inazidi, ama unga inazidi maji, ama maji inazidi unga tangu election. Kitu ya kwanza, naomba vijana, naomba vijana kwa heshima zaidi. Ile nchi ambayo imekomaa, lazima tuache matusi kwa mababa zetu. Hiyo tuache, hiyo sio tabia mzuri. Ya pili, tuache kutukana viongozi vyovyote ambao wamechaguliwa, kwa sababu ni viongozi. Mũtongoi ũũ nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya VDP nĩkĩvanĩte kũambĩĩsya ĩseso ya kũmaandĩkĩthya amemba eũ kyamanĩ kĩĩ, na mũno mũno amũika na ala waweta kana mena ĩvuso yaĩlu ya kũalyũlya maũndũ ma kĩũtongoi vaa Kenya. VDP wata launch recruitment countrywide kuhusu habari ya youth, women na elder. VDP wata launch the program ya kuona kwamba katika uchumi yetu ambayo imelala, tunaweza kucooperate wale wadhamini ama Wakenya waanze kuangalia kwamba nchi ikianguka, hatuna haja kulaumu serikali kuu. Ni jukumu yetu sisi wenyewe kuangalia kwamba uchumi ya nchi iko chini ya wananchi, sio chini ya serikali. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse.